Pamiarsa, krama Desa Adat Batur, Kecamatan Kintamani, Kabupaten Bangli, ngamargiang upacara melaspas miwah ngentek linggih Meru Tumpang 11, Pura Ulun Danu Batur, tanggal 11 Maret lintang. Upacara inucap kamargiang wusan renovasi palinggih sane kamargiang daweg November warsa 2025 sampun kapuputang. Upacara melaspas miwah ngentek linggih Meru Tumpang 11 pinaka linggastana Ida Betari Sakti Dewi Danu, sadurungnyane sampun kaidin antuk bakti piuning tanggal 5 Maret, nunas tirta Semeru Agung, Sapta Lingga Giri Bali Dwipa, Pusaring Jagat, Pura Jati miwah Tri Kahyangan Desa ring tanggal 7 Maret, kalanturang mendak Ida Betara Tirta Semeru Agung tanggal 8 Maret. Caru Resigana melaspas mupuk pedagingan ring tanggal 10 Maret, saha mendak nuntun, nyangling, ngentek linggih, saha taler bakti ayaban ring tanggal 11 Maret. Pangemong Pura Ulun Danu Batur, Jero Gede Duuran Batur maosang, upacara ngentek linggih kapuput olih sulinggih Siwa Buddha, raris Caru Resigana kapuput Tri Sadaka, sane taler kasaksiang Ida Dalem Semara Putra saking Puri Klungkung miwah puri-puri tiosan sajebag Bali, wenten taler rauh saking Guru Wisesa, prajuru desa, Batu Sendi, Ida Betari, turmaning para bakta sane lianan. Pamargi pamelaspasan Meru Tumpang 11 linggih Ida Betari Danu. Linggih Ida Betari Danu santukan ampun agak rusak, dados kabecikang di hampir 3 sasih kapungkur. Dibi sampun maplaspas, mangkin niki mendem pedagingane. Sesampun mendem pedagingane, wau Ida malih malinggih di anu, di pelinggih Ida. Sampun apunika, sampun puput acara nglanturang ring purnama kedasa malih. Titiang nyarengin pinaka saksi ring sajeroning margi melaspasin tumpang Meru tumpang 11 ring Pura Agung Linggih Ida Betari Dewi Jati. Kadi pada adi ularapan, napi wasta cike parahyangan. Iraga sami sami rahayu, tetep sami sami. Jero Gede ngawewehin, Meru Tumpang 11 linggih Ida Betari Sakti Dewi Danu, naenin marenovasi duk warsa 1973, tur naenin ngentosin raab nganggen duk. Raris ring warsa 2025, malih marenovasi mawinan ring ungkur wangunan sampun rusak. Sadurungnyane, material nganggen batu padas sakewanten, krasayang nenten cocok ring pangraos sasih kaon sane nglintang. Raris kaputusang ngentosin nganggen batu lava Gunung Batur, anutin kahanan ring wewidangan irika. Sajeroning pawangunannyane, kantun madasar ring sukat miwah simbol-simbol palinggih, don pitu sane kauningin saking Meru ring Pura Ulun Danu Batur sadurung duk 1926 kantun kawigunayang, mawinan kawentenannyane kantun becik. Pawangunan Meru Tumpang 11 linggastana Ida Betari Sakti Dewi Danu kamargiang antuk maprakanti. Indik prabeanyane kauningin nelasang kantos kirang langkung 2 miliar, sane rauh saking wantuan Pamrentah Kabupaten Badung. Tios punika, taler wenten punia para bakta miwah punia saking usaha duen Desa Adat Batur. Tim Liputan, Bali TV.